Wngkha ro Reverend Sanjoy Debbarma. Chwng chwlani wngwi chwlani signature nakha, tei bwrwini signature nakha. Chini takhuk Hars. Tei Bailing, chwlani ayangni bono wngwi Bailing hinkha tei sinio. Rikha Nirmoy Bo tini Debbarma. October thambo. Bwrwini yang wngwi rikha Pijus Debbarma. Abo saboni off din. Tei witness o tongo ang, borokni nakha chini. Ai, aro aya bai chini tongo. Boyar. Keyboard tamnai. Tei Payal Debbarma. Bini tei dol ani hwnkhe ke. Signature. Mungkha, tei kono bul kwrwi na ble? Hwnkha ang koinai borokno kisa bwsa rwnani. Tamni bagwi khe mo chwng government bai affiliate wngjak, government no tax ri tongo. Mo chini mungsa joto samung chugo, mo kaisa proof bai bwsao. Kaitor hai ta khaitun, Kaitor thangna borok rok hai ta khaitun. Mo onek jaga chugo. Case o chugo. Kuni kisu kai mo goplo. Oro phiya ba je signature nai pastor de tek kebo yogliya. Ang baithang yoglak, Boyar bo yoglak, Payal bo yoglak, Nirmoy bo yoglak, Pijus bo yoglak. Amo khe mo kailai ang tangai kokno ma sa kai mo Christian kailai pa nangkha abo haino ya mo certificate haino. Haino, haino.